Hai guys, sekarang saya mau pijat perut karena perut saya kaku dikarenakan batuk yang terus menerus. Jadi perut saya kaku dan sakit. Jadi sekarang saya mau pijat, saya pijat sendiri ya. Ini di sini ini ya. Sakit sekali. Di sini yang kaku tuh. Karena batuk saya itu batuk kering. Batuknya batuk kering ya. Jadi benar-benar sakit sampai kaku di perut. Terus semalam itu sampai jam 3 saya nggak bisa tidur karena batuknya nggak berhenti. Jadi saya mau pijit sendiri ini. Saya kasih minyak kayu putih. Mudah-mudahan bisa lega ya. Nah, di sini ini ya. Luar biasa. Keras banget. Kaku. Sampai nggak bisa tidur. Segala macam obat udah saya coba. Dari minum jahe sama madu udah saya coba, terus saya bikin jeruk nipis, kecap dan garam juga. Ini batuknya masih ada. Jadi saya mau pijit perut saya ya biar agak mendingan. Semoga aja bisa sembuh. Yang terutama di sini ya, di sini di bawah ini. Ini bener-bener kaku di sini. Enak sekali, anget. Ini saya batuk ini gara-gara habis Imlek itu ya. Jadi tamu itu nggak berhenti sampai 1 minggu acaranya, sampai saya lelah, terlalu capek, sampai saya batuk kering. Batuk kering itu susah, capek banget ya karena nggak keluar dahak.